Dans le village de Kouraya, niché entre deux collines rouges et une rivière qui brillait au soleil, vivait un homme que tout le monde appelait Fodé le pauvre. C'était un surnom qui lui collait à la peau comme la poussière du marché. Il n'avait ni maison solide, ni champ, ni bœuf. Il vivait dans une petite case, en terre battue, sans porte, avec un toit de paille qui laissait passer la pluie. Chaque matin, avant même que le coq ne chante, Fodé sortait marcher. Il parcourait les chemins du village avec sa vieille besace vide, son pantalon déchiré et ses sandales faites de pneus usés. Il marchait lentement, non parce qu'il était fatigué, mais parce que la vie l'avait appris à ne plus courir inutilement. Pourtant, malgré sa pauvreté évidente, Fodé gardait toujours un sourire discret. Il saluait tout le monde, même ceux qui faisaient semblant de ne pas le voir. Beaucoup le prenaient pour un homme inutile, un poids pour le village, un visage parmi les ombres. Mais personne ne connaissait vraiment son histoire. Un passé brisé. Avant la pauvreté, Fodé avait eu une famille, une femme douce, Mariama, et un petit garçon, Yaya. Il vivait modestement mais heureux. Puis il y eut la grande saison des pluies, celle qui fit déborder la rivière. L'eau emporta les champs, les cases, et dans la nuit noire, un glissement de terre emporta aussi sa famille. Depuis ce jour, Fodé n'avait plus rien. Rien sauf son cœur, encore capable d'aimer, même s'il était fissuré. La générosité du pauvre. Un matin, au marché, une vieille femme s'était évanouie sous le soleil. Les gens passaient, pressés, effrayés ou indifférents. Seul Fodé s'approcha. Il lui donna la seule chose qu'il avait ce jour-là, une petite bouteille d'eau qu'il gardait pour lui-même. « Bois, maman. »« Dieu nous voit, » dit-il doucement. La vieille femme revint à elle, reconnaissante. Elle apprit son nom, elle le bénit, et pendant longtemps elle parla de lui comme d'un homme au cœur plus riche que l'or. Le village commence à changer. Les enfants du village, eux, adoraient Fodé. Il leur racontait des histoires sous le grand manguier, des histoires d'esprit du fleuve, de rois honnêtes, de voyages imaginaires. Il avait perdu sa famille, mais il n'avait jamais perdu sa capacité de donner. Un jour, la petite Fatime, une fillette vive et curieuse, lui offrit 2 beignets. « Tonton Fodé, maman dit que tu dois manger. » Fodé sourit, mais il ne mangea pas seul. Il partagea avec 2 enfants assis non loin, qui n'avaient rien aussi. Dans le village, on commençait à dire ce Fodé-là, même quand il n'a rien, il partage encore. La saison de la misère. Mais un jour arriva une grande épreuve. La saison sèche fut plus longue que d'habitude. Les puits se vidaient, les récoltes brûlaient, les animaux tombaient malades. Le village tout entier s'affaiblissait. Fodé, lui, restait calme. Il marchait toujours, comme si le vent lui parlait. Il aidait à porter l'eau, ramasser du bois pour les vieilles femmes, rester auprès des malades pour leur tenir la main. Un soir, alors que le vent soufflait fort, la case de Fodé s'écroula. Le toit tomba, la paille s'envola, et la pluie commença à tomber. Tous pensèrent qu'il partirait ailleurs, vers une autre ville, mais Fodé resta. Il s'abrita sous un grand arbre, grelottant, mais sans colère. La solidarité renaît. Le lendemain, lorsque les villageois virent l'état de sa case, ils furent touchés. Ce même homme qui n'avait rien avait toujours donné. Ce même homme qui n'avait pas de maison offrait pourtant de la chaleur aux autres. Alors, ils décidèrent quelque chose de rare. Tous ensemble, ils reconstruiraient une maison pour Fodé. Les jeunes coupèrent du bois, les femmes apportèrent la boue et la paille, les hommes montèrent les murs. En 3 jours, une belle petite maison surgit, solide, simple, mais digne. Quand Fodé la vit, il en resta sans voix. Il posa sa main sur le mur frais et dit juste « Je croyais être seul, mais Dieu m'a montré que les cœurs se réveillent quand on donne sans attendre. » Le vieil homme devient un guide. À partir de ce jour, tout changea. On ne disait plus « Fodé le pauvre », on disait « Fodé le sage ». Les gens venaient lui parler. Ceux qui avaient des disputes familiales, ceux qui n'arrivaient pas à pardonner, ceux qui rêvaient d'un avenir meilleur. Fodé ne donnait pas de grandes leçons. Il disait toujours des choses simples. L'homme n'est pauvre que quand son cœur est fermé. Celui qui partage ne manque jamais. Le malheur n'est pas éternel, mais la bonté non plus. Il faut la pratiquer chaque jour. Le dernier cadeau de Fodé, un soir, alors que le soleil tombait derrière les collines, Fodé s'assit sous son arbre préféré. Le vent soufflait doucement, comme un ami venu lui parler. Il sentit la paix envahir son cœur, une paix qu'il n'avait pas connue depuis la disparition de sa famille. Le lendemain, on le trouva, là, endormi pour toujours, un sourire sur les lèvres. Le village entier pleura, pas la mort d'un pauvre, mais la perte d'un homme riche d'amour. Ils l'enterrèrent près du grand manguier, là où il racontait ses histoires. Et chaque année, le jour de sa mort, les enfants venaient déposer des fleurs et dire «
Tonton Fodé, merci. Tu nous as appris que la vraie richesse, c'est ce qu'on laisse dans le cœur des autres.